adroddiad da stor yn Llanybydder yma, Ffair Santesau ar 24th of October. Bydd allai wedi weid, typical tywydd Ffair Llanybydder, gwynt a glaw, entry dad yn ni yma, dros 600 a hanner o ddad yn mynd trwyddo yma heddi. A'r ddoi gyntaf mewn i'r ring, cymdogion o fi, Thomas Maes y Meillion Llanybydder, prysau gore, reidon gore yn neud £1,490, a'r heffer gore, yr aner gore yn neud £1,470. Y baren gore wedyn yn £11.20 i Mr Gareth Ryder, Tingri Ganol Cwm Sychbant. Licen rhoi diolch i'r ffermwyr i gyd am cefnogi ni dim ond heddi, ond trwy'r flwyddyn. A llongyfarchiadau iddyn nhw i gyd am cynnyrchu stoc o safon uchel. Ond wrth gwrs ar ochr arall wedyn, mae rhaid chi gael rhywun i brynu'r stoc mae i gyd. Mae 600 a hanner o dda, mae eisiau lot o brynwyr arnoch chi. A warau teg, mae rhain dod â ni o 1 mis ni ar y ffôn iddyn nhw, maen nhw'n dod gyda ni yn ffyddlon o 1 mis i'r llall. Mae'n rhwyddach i gael nhw i ddod pan bod gymryd yna o dda i gael da chi, os mae pob un yn gallu gael llwythu fi'n gatre, mae pob un yn hapus. Ffair nesaf, sef y ffair Fartin, mewn 2 wythnos. So unrhyw un sydd â entries i'r ail ffair, dewch â nhw unrhyw amser o nawr mlaen. Mae rhai wedi dechrau dy mewn yn barod. Fel fi'n gweud, i ni'n cael entries da, ganodd yn dod trwyddo yma bob mis. Maen nhw bown y fynd yn llai rhywbryd, a dwi'n gobeithio bod sawl cant to yn mynd i ddod at ni at yr ail ffair. So dewch â'ch entries i ni gyntes i bosib. Diolch.